Aduh, bosku, si Berem batuk, bosku, mogok makan, bosku. Aduh, kasih telur dulu biar agak-agak mau makan, bosku. Telur satu. Aduh, perawatan tuh batuk dia, bosku. Semoga dia mau makan, bosku. Gimana ini, bosku? Buka pintu. Kasih telur dulu, kasih telur. Oke. Oh, alhamdulillah dia mau makan, guys. Habiskan, Ber. Alah, batuk si lutung, euy. Lebih mengenaskan ya majikan teh. Aduh, langsung maralik bulu lagi, guys. Pada berdiri semua, guys. Nah, nasi lutung kasih sedikit. Tuh, kantong. Kemarin habis capek kehujanan, guys. Jadi gini, aduh. Ini sakit kakinya. Tuh, kenapa ini? Kenapa ya? Sehat kau, Bor, sehat.